Komo mama, pa mi ta hopi importante pa mi outo ta unu mas safe posibel. Pero esei no ta nifiká ku no por ta sexy tambe. Ku mi MG ZS Crossover mi tin mas di loke mi mester. Ku su motor 1.5, engine immobilizer, push start button, led lights, su panoramic sunroof ta laga mi sinti mi sexy, classy i su 17 inch mag rims ta dun'é un toke sportief. E ta super espasioso, sea ta pa hiba mi yu na skol, training òf un dia ku famia na laman, mi por konta ku mi MG ZS Crossover pa tur okashon. Un outo safe na un prijs super atraktivo. Bel 462 7444 òf mail nos na sales at starcuracao dot com. Ku mi MG ZS mi tin mas di loke mi mester. Felis anochi! Awe ta djamars dje sinku di novèmber i mas ku klaro awe tambe nos tin un kantidat di informe pa bo te kaminda ku bo ta. Kontento di sa ku awe tambe bo ta sigui nos riba un di nos plataformanan. Mi ta pasa mesora ku nos tin notisia entre otro. Un hóben di dieskuater aña ta hui for di Instituto JJIC pa di tres biaha. 550 kilo di kokaina a keda hañá Riba e boto di piska ayera. Pa falta di personal kosnan no ta kana den gobièrnu. Dia Internashonal di Hende Hòmber djasabra awor. Bea Mut ta presentá su buki. CBV satisfecho despues di reunion ku minister. Ami ta Shana Ignacio i mesora mi ta pasa pa bo ku e promé informe ofishal. Kaya Bolívar den Swaks tur na buraku. Habitantenan ta pidi yudansa. Valeska Diaz a keda aserká pa habitantenan i ta trese nan preokupashon dilanti. Habitantenan den Kaya Bolívar na Suaks no sa mas kiko nan tin di hasi pa nan por haña poko yudansa. E kaya no ta solamente buraku tin den dje, pero ta kanalnan awa a koba den e kaya formando peliger pa hende na pia, pero tambe outomobilistanan. E kanalnan a koba asina hundu ku asta pipanan di awa ku tabata bou di tera a yega riba. E habitantenan i outomobilistanan ku ta frekuentá e kaya ta pidi gobièrnu un yudansa, sikiera pa por pasa un loader òf basha poko tera i nivelá e kaya pa nan por us'é, pasobra manera e situashon di Kaya Bolívar ta awor aki ta un desaster. Aki por mira kanalnan i tambe por mira kon e pipanan di awa ku ta krusa, mas bien ku nan mester tabata boi tera, awor aki ta krusa meimei di e kaminda. Cambiando di tema nos tin cu Minister di Salubridad, Medio Ambiente y Naturalesa y Medio Ambiente, sorry, Dorothy Pietersz-Janga a splica cu ta pa falta di personal cosnan den gobierno ta cana slow. Dia cu mi a drenta gobierno mi ta realisa cu nos tin hopi werkgroep ta trahando y mi ta bezig ta pusha masha duro mes pa e werkgroepnan aki ehecuta tambe tur loke cu nan forma. Pasobra si mi papia solamente di mi ministerio, mi tin masha masha hopi proyecto mes, no ta solamente den salubridad, pero tambe den naturalesa y medio ambiente. Y pa tur tur diferente proyectonan tin werkgroepnan forma cu tin cu traha, pero lamentablemente nos tin cu para keto tambe y realisa Ku dor di años, i foral aña pasá dor di VVU, nos a pèrdè masha hopi personal mes. Personalnan ku hopi eksperensia i nan tur a tuma e desishon ku nan ta bai kas pa e sosegá, ku nan derecho, pero ku konsekuensia sí ku tur e trabounan a keda atras pa e par ku a keda pa nan por hasi e trabou. Dus tur e werkgroepnan ta ei, pero ta e mesun hende ta den diferente werkgroep. Anto esei ta e e e handicap eigenlijk ku ta pone Ku e mesun hende ei en por traha shen kaminda pareu. Dus ta unu pa unu por hasi nan i esei ta duna ku hopi bia e kosnan ta kana mas slow ku ami lo ke. Tin un plan atraktivo pa atrahe hende pa yena e buraku ku e trahador di JVU bai laga? Bo sa, nos tin masha hopi plan atraktivo mes, pero nos tin un desishon di gobièrnu i esei awor aki nos tin 12 hende ku nos por tuma in dienst. Ke men di ofishalmente pa kada tres hende ku a bai nos por a tuma un hende bèk. Anto awor aki ta 12 so nos por tuma, pero mi ta kere tur hende por comprende di tur e diferente afdelingnan cu tin den e ministerio aki, e 12 hende ei ta ñaña, e no ta bay yega, ok, dus ahinan nos ta. Siguiendo riba e tema aki nos tin e siguiente relato, Falta di personal króniko na sierto servisio di gobièrnu ku konsekuensia ku públiko no ta haña e servisio meresí. Informashon ku Extra ta disponé di dje ta indiká ku tin un situashon di falta di personal króniko na algun servisio di gobièrnu. Unu di e servisionan aki ta esun di Toelatingsorganisatie, mihó konosí komo Imigrashon. Meskos ta konta pa Kranshi ku pa algun dia kaba ta atendé klientenan solamente mainta, pero tin mas di e servisionan ku ta konfrontando mesun situashon. Pa basta tempu kaba Extra ta kombersando ku klientenan ku mester pidi pèrmit i nan ta splika ku mester entregá tur dokumento nesesario pa haña renobashon di nan pèrmit. Sinembargo, ora nan risibí e pèrmit, konkretamente ta falta apénas tres òf kuater luna promé ku e pèrmit ei kaduká. Ku otro palabra, e estranhero legal na Kòrsou, pero no nashonalisá ainda, mester keda entregá petishon pa renobashon di pèrmit konstantemente pa e kumpli ku e regla ku su petishon mester ta entregá tres luna promé ku e pèrmit vigente kaduká. Último tempunan, durante di korona, anto a sigui ku e sistema ei a introdusí e regla ku ta via email so por hasi petishon. Sinembargo, e prosesamentu di e pèrmitnan ta dura mas largu. Investigashon ku Extra a hasi ta mustra ku tin vários trahadó ku tin hopi tempu malu, esta langdurig ziek. Pa kolmo den mayoria kaso ta hende relativamente yòn. Esei ta nifiká ku tin hende den servisio, pero nan ta malu, pues no por tuma otro hende na nan lugá. Un di e faktornan prinsipal ta e VVU, kaminda ámtenarnan ku sierto kantidat di aña di servisio por a baha mas trempan ku penshun. Konsekuensia ta ku no tin personal. Extra a buska kontakto ku minister di Maneho di Gobernashon, Planifikashon i Servisio Públiko, Ornelio Martina, ku ta enkargá ku e parti di personal di gobièrnu sin resultado eksitoso. Tambe Extra a puntra dirigente sindikal di ABVO, Sir Gregory Wilson, pa tende kiko ta nan posishon riba e situashon aki, pero ABVO no a trata e tema aki ainda. Mester bisa ku Ministerio e SOE tambe a informá ku nan tin problema pa duna e servisio rekerí debí na falta di personal. Kasnan di bario unda mester duna servisio na gran kantidat di kliente, e tempu aki no por duna e servisio debí na falta króniko di personal. Nos ta kambia di tema. Polis ta pidi búskeda di un hóben di dieskuater aña ku pa di tres bia ta hui for JIC, ántes GOG. Mi kolega Tahiana Arroyo ta amplia. Polis ta pidi búskeda di e hóben Jean Paul Kleinmoedig nasé na Kòrsou di dieskuater aña di edat. Jean Paul Kleinmoedig pa di tres biaha e aña aki a logra hui for di e instituto JJIC ántes GOG. Na luna di mei i tambe den luna di yüni último e hóben ya a hui. Awe den kareda di mitad di un di mèrdia Jean Paul a hui for di instituto JJIC na kaya Broedernan di Dongen sin pèrmit. Jean Paul tin e siguiente deskripshon, Haltura un meter ochenta, postura delegá, kara oval, kabei medio krus, koló di kueru maron kla, koló di wowo maron. Na momento ku Jean Paul a bai for di JJIC e tabatin un flanèl i un karson di trein bistí koló shinishi i tambe un slòf di marka Adidas na su pia. Na e parti ariba di su brasa robes e tin un tatuahe den forma di un korona i tambe un tatuahe na su garganta. Polis ta supliká tur persona ku por duna kualke informashon tokante e hóben aki pa tuma kontakto ku polis na number di telefòn nuebe diesshete òf e number anónimo unu sero ocho. Relashoná ku e droga ku Wardakosta a interseptá i konfiská ayera riba Raman, a detené dos hòmber di kual unu ta di Kòrsou i e otro di Boneiru. Ta trata di un boto di piská ku riba dje sinku shen sinkuenta kilo di kokaina. Tahiana tin e detayenan di esaki tambe. Señora Shalik, relashoná ku e intersepshon di e boto ku droga ayera, ki informashon bo tin pa nos? Ayera durante di oranan di merdia nos Sentro di Operashon Marítimo a detektá un boto lokal ku ta bayendo direkshon di Piskadera bai i akinana nos a ripará algun moveshon sospechoso i pa e motibu ei a disidí di interseptá e boto bai kuné na e pier di Wardakosta pa asina por hasi un kòntròl mas riguroso. Pa loke ta trata e kantidat di droga a bordo, boso a logra pisa esei? Na momento en berdad cu nos a yega na e pier a haci un control riguroso hunto cu Duana, pues agentenan di Guardacosta hunto cu Duana a haci control y a encontra un cantidad di pakete cu tabata na e momento sospecha cu ta droga y despues di investigacion a resulta cu ta en berdad cocaina y nos a haya un cantidad di mas o menos 550 kilo di cocaina na bordo di e boto local aki. Awor, pa loke ta trata e personanan ku tabata a bordo tambe tabata persona lokal, ki informashon bo tin di e parti ei? Na bordo di e boto di piskadó lokal aki tabatin dos hende hòmber, di kual un di nan identidat di Kòrsou, un kurasoleño, i e otro persona ta un persona di Boneiru. E personanan aki lógikamente ta a permanesé detení tambe. Di mes e personanan awor aki ta sospechá di trafikashon di droga. A entregá e personanan i tambe e paketenan di droga na Kuerpo Polisial di Kòrsou pa asina por sigui ku e investigashon den e kaso pa mira ta kiko tur a sosodé i ki intenshon e personanan tabata tin. Tin di bisa ku tur e dos hòmbernan awe a presentá dilanti di wes komisario ku a prolongá nan detenshon ku ocho dia. I nos ta kambia di tema. Djasabra awor ta Dia Internashonal di Hende Hòmber. Ta un dia ku no tin mes tantu lus riba dje ku manera ocho di mart ku ta Dia Internashonal di Hende Muhé. Pero Empowerment tin un par di aña ta duna atenshon na e fecha aki. Gwendolyn Leuteria, direktor di Empowerment, ta splika e motibu. Pero mi mes a kuminsá for di 2013 ku hasi research riba e tópiko di hende hòmber i mucha hòmber den nos komunidat. Ora bo hasi research bo ta por ripará ku nos mucha hòmbernan den nos komunidat ta kai hopi atras ku nan estudio, mas tantu ku hende muhé. Bo ta por ripará ku hende hòmber ku mental health issues ta hopi mas tantu ku hende muhé. Hende hòmber ta kometé mas tantu suisidio ku hende muhé. Dus, tin sifrasnan ta demostrá ku eigenlijk riba e área sosial emoshonal e hòmber no tin, bo por bisa sosten i no ta desaroyá su mes riba e áreanan aki. Anto, ora mi a bin wak bèk na Kòrsou den nos kultura, mi di, hey, na 2017, 19 di novèmber laga nos lansa e Facebook page kaminda mi a bin hasi diferente entrevista ku hende hòmbernan pa nan konta nan historia kon pa ta, por ehèmpel, ta un tata. Pasobra manera nan ta bisa na ingles, representation matters. Si bo no ta mira tatanan aktivo den bo komunidat, kon bo por sa kon abo por ta un tata aktivo i ta envolví pa ku bo famia? Dus asina e tin diferente kos ku eigenlijk mi a kuminsá tuma nota di dje. Anto komo trahadó sosial, mi kurason pa mi komunidat mi a bisa, hey, ami ta sinti mi responsabel pa atendé eigenlijk e tópiko aki. Anto asina e movement a kuminsá. Anto ku mi tin ku bisa, mi no por papia mas di mi. El a kuminsá ku un pensamentu, ku mi vishon, pero awor aki nos a papia di nos, ku ta Empowerment Foundation Curaçao, ku un bestuur, ku un miembresia di kasi trinta i piku hende hòmber ku ta akudí na nos gruponan di sosten on and off. Dus tin henter un grupo ku ta sostené henter e movementu eigenlijk ku a krese. Anto awor aki nos tin un aña ku nos ta operando komo fundashon ofisialmente. En konekshon ku e dia grandi aki di hende hòmber, esta Dia Internashonal di Hende Hòmber djasabra awor, ta bai tin un aktividat kaminda Sadrach Sasa Martina ta un di e oradornan. Mi ta haña hopi importante, foral den nos komunidat òf eigenlijk henter mundu tambe tin foral e idea di hende hòmber mester ta machismo. Bo sa bo mester ta para duru, bo no por yora, bo no por konta di bo di bo gevoelensnan, bo feelingsnan, bo emoshonnan pasobra esei ta mustra ku bo ta swak. Anto vulnerabilidat ta asina un kos asina importante ku nos ta mira komo un zwakheid pero esei no ta. E ta algu ku ta empoderá bo asina tantu pasobra si mi konta bo algu di mi eksperensia òf abo konta mi algu di bo eksperensia mi por siña for di bo. Ta bo por mi por kue bo eksperensia i implement'é den mi bida pa mi por krese. I e ta hopi importante pa nos komo hende hòmber siña hasi esei. No solamente pa ku nos parehanan pero pa ku nos yunan tambe. Pasobra e tata ku tin su yu, si e por konsehá su yu kaba for di chikitu, ey bo sa, ami a struikel òf mi ta tin problema ku, laga nos bisa, algu ku sèn. I e por konta e yu pa e yu por siña, pa asina e yu no tin ku bai eksperensiá e mesun kosnan. Pasobra esei ta loke ta pasando hopi be, ku e tata ta pasa dor di algu e yu no sa di dje. I ora e yu bai konfront'é riba su so, ta hopi mas duru ku si e tin kaba un fundeshi ku e tata dun'é i e por kuminsá bou riba e fundeshi ei pa su mes bida pa e por sigui krese. Esaki ta loke bo ta draag over djasabra awor tambe. Si, djasabra awor mi ta bai papia over di vulnerabilidat. E topiko mes yama Dikon vulnerabilidat ta yuda bo krea felisidat. Anto si bo bai wak e nifikashon eigenlijk di vulnerabilidat, niun hende lo, bo no, bo mente lo no bai hasi e konekshon pa bisa, oh, vulnerabilidat ta yuda mi ta felis, kon esei por ta? Si bo wak e definishon di vulnerabilidat, e ta simplemente nifiká pone bo mes den un posishon òf un estado di wòrdu husgá òf abusá. Mi ta kere bo no tin gana di ta wòrdu husgá ni abusá, tòg? Pero e ta algu ku ta yuda bo krea felisidat sí. Anto esei mi ta bai papia di dje tokante tokante di dje djasabra awo den e e evenemento ku nos ta bai tin na Gaspa 19 di novèmber djasabra awo di seis or pa nuebe or. Interesante, of no? Un dia ku abo komo hende hòmber no por laga pasa bai. Nos ta sigui. Awe mainta a presentá buki nobo di fotógrafo Behemoth. Su Ramon ta hopi malu, e tin basta ratu malu kaba i awor ta den su último fase di bida. Kolega Oscar van Dam tin e detayenan. Awe mainta na Landhuis Bloemhof a tuma lugá desfelo ofishal di e buki di fotógrafo renombrá Bea Moed. E buki ta titulá Curaçao, My Lasting Love Affair. Propósito di produkshon di e buki ta pa generá fondo pa Fundashon Hospice Arco Cavent, kaminda personanan ku ta sufri di malesa por haña kuido i atenshon den un esfera doméstiko. Beamut ya pa algun aña ta sufri di malesa di pulmon i e último añanan tambe ta sufri di kanser di pulmon. Aktualmente Beamut ta permanesé na Hospice Arco Cavent. E buki ta su manera pa gradisí Kòrsou i henter komunidat. Hopi hende tabata presente awe meinta na Landhuis Bloemhof. Hopi bunita sin duda. E di 27 Feria di Studio i Profeshon na WTC. Hopi hóben a hasi uso di e oportunidat aki pa bishita e feria awe i mañan tambe e oportunidat t'ei. Nos kolega Valeska Diaz tin e detayenan. Awe i mañan ta tuma lugá e di 27 edishon di Feria di Estudio i Profeshon, Studie en Beroepenmarkt, na Curaçao World Trade Center. E feria ta destiná pa studiantenan di klas kuater i sinku di vwo, havo, sbo i vsbo, nan mayornan i dekanonan di skol. E feria ta duna e oportunidat pa hóbennan eksplorá posibel estudio pa nan karera den futuro. Tin partisipashon di kasi 50 instansia ku tin di aber ku estudio i profeshon manera diferente skol di Merka, universidatnan di Merka, Ulanda i Kòrsou, diferente skol di nos mes ku ta dirigí riba fishi, instansianan ku a duna informashon riba finansiamentu di estudio, Wardakosta, Aqualectra, CPA, Curmel, esaki ta djis pa menshoná algun. Awe mainta ochor portanan di WTC a habri pa risibí e diferente skolnan i mañan tambe lo tin oportunidat pa esaki. Den oranan di atardi pa anochi e chèns ta pa mayornan i tambe tur otro bishitante por mira kiko e aña aki e feria tin di ofresé. E mishon di e feria ta pa konektá studiantenan i organisashonnan ku e meta pa desaroyá un perspektiva nobo di loke ta enseñansa i labor pa futuro di Kòrsou. Un perspektiva yen di soño, deseo i oportunidatnan pa krese, logrando asina redusí brain drain, kriminalidat i desempleo bou di nos hóbennan. Awe tabata dia ku Ministerio di Salubridat, Medio Ambiente i Naturalesa mester a duna sindikato CBV kontesta riba algun pregunta ku nan a hasi Minister Dorothy Pietersz-Janga siman pasá. Awe a haña dos kontesta mesora na mesa i e sobrá kontestanan a sali por eskrito. Mi a kontestá nan, nos a kontestá nan tur i ta a base di esei mes nos ta bai mas den detaye ku dos pregunta mas por eskrito. Nos tin makisá e preguntanan, señora? Sigur no, e no tin nada pa skonde, ta e preguntanan ku ta bai over di posishon hurídiko di e trahadónan kaminda ku Pa basta tempu, fe dia ku mi a sinta i ku mi a skrutiná e kontrakt di e trahadónan, mi a mira ku nan tin e mesun derecho ku ámtenarnan, pero nos mester hasiel por eskrito, nos ke hasiel por eskrito pa otro, na modo ku nos ta kita tur e pregunta i tur e insiguridatnan ku e trahadónan tin riba nan kontrakt. E ta asina difísil? E kontesta ta ku ofishalmente nan tin e mesun derechonan ku un ámtenar i nan ta den vaste dienst. Oké, kamen e no ta difísil por tantu aña asina ku nan mester a warda be? E e pro e kos ta ku mi ta bisa ta un mal komprendementu di un palabra. Anto mi ta kere ta bon pa nos trese palabra aki den den publisidat pa tur hende komprendé ta kiko e ta. E ta papia e ta trata di un palabra ku yama arbeidscontractant ku ta skibí den e kontrakt di tur e trahadónan. Pero ora ku bo kaba bo les'el e e arbeidscontractant ta algu ku ofisialmente tur hende ku ta traha den sektor privá ta un arbeidscontractant. Dus e ta algu ku den dje ta skibí tambe ku bo ta pa vaste dienst, ku men bo ta Om, wanneer, den hulandes, onbepaald. Bo ta, bo ta na, bo ta den servisio pa un periodo in, in, indefiní. Dus, es, e, e, bisando esei ya kaba pa e trahadó e mester ta komprendibel pa e bisa ku e ta den vaste dienst. Pero el a keda tòg pa años keda, e palabra a keda kousa hopi inseguridat i ketu bai e ta kousando inseguridat, anto eri nos a yega n'e punto kaminda, oke, nos ta bai hasié por eskrito. N'e momento ku señora Matilda ta ter manda karta pa nos por eskrito pa bisa eksaktamente kiko e e dos preguntanan pa nos kontestá nan korektamente tambe e dos preguntanan ei detayadamente na modo ku tur e trahadónan por haña e kontestanan i nan sa ku nan nan derechonan nan sa ku di bèrdat nan nan ta nan tin e derecho di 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 ámtenar. Komo sindikato, Annalise Matilda, presidente di CBV ta indiká di ta satisfecho kon e reunion a kana i ta amplia. Bos ora nos a drenta e reunion nos por bisa na promé lugá nos tabata tin kuater punto nos a deseá pa haña kontesta di tur kuater na mesa pero mi ta kere segun e reunion tabata bai e kontesta di e dos preguntanan ku sigur ta esun mas importante pa nos ku ta e parti hurídiko di e trahadó. Wende no ta imaginá nan Djis bisti un sapato di un persona ku diestres aña ta laborando i sin sa su posishon. I nos ta satisfecho ku minister a yega na e konklushon ku awe mèrdia nos ta haña sigur por eskrito ku nan ta den vaste dienst manera su palabranan mes a kabi bisa i ku nan ta hoor den e parti gelijkgestelde di ambtenaar. Esei ta e parti ku nos a bini p'e i mi ta bisa un bia mas nos ta satisfecho komo vakbond, komo CBV huntu ku mi tim sigur ku nos a hasi e trabou sigur ku nos a bin ta boga p'e tur dia di nobo. E no ta fásil. Manera e mes a bisa, e stemnan ratu ratu tin ku bai laira, pero nos tin ku yega si na e konklushon kaminda e trahadó ta kuminsá risibí su derechi. Pasobra mi ta kere un derechi di un trahadó nos tur tin ku kuminsá siña respet'é. Hopi hende ta verwagt ku nos tin ku busk'é den kaya, pero mi ta kere ora bo ta buska derechi bo tin ku hañ'é na mesa, pasobra e no ta diskushon, e no ta diskutibel, anto ministernan tin ku kuminsá respetá esei i respetá tur desishon i sigur e loke nan ku e trahadónan ta meresé. Nos a haña kontesta di nan, pero esunnan ku nos tabata ke por eskrito Ta e dosnan sigur ku ta bai, ku desde awor aki kada trahadó di abolans ora nan tin ku pidi algu, ora nan tin mester algu hurídiko, nan ta kuminsá hasié na Ministerio di GMN, di e parti di HRM di Ministerio mes i no via di FKAK, pasobra nan ta trahadónan di GMN. Manera m'a boga sigur fei tempu ku m'a bira presidente, awe sigur a bira un realidat ku nan ta kai bou di Ministerio di GMN. Cambiando di tema nos ta pasa pa nos colega Tahiana Arroyo kende tin e resumen di casonan policial di siman pasa. Polis a registrá un kantidat di shete kaso di atrako den un siman di tempu. Tur tabata den oranan di anochi pa mardugá. Kasonan di ladronisia di outo a subi atrobe siman pasá, miéntras ku e siman promé tabatin kuater kaso, siman pasá el a subi na seis, pero un kaso a keda te na intento. Kiebro den kas tambe a subi i a registrá siman pasá nuebe. Den mayoria kaso malechornan a logra e kiebro dor di kibra porta di kas. Kiebro den negoshi a baha un poko ku un kaso. Siman pasá tabatin tres kaso i e siman aki tin dos. Nan a tuma lugá entre mardugá i meinta den área di Landhuis Rondeklip i Franklin D. Rooseveltweg. Den mayoria kaso malechornan a logra e kiebro dor di kiba porta tambe di establesimentunan. Kasonan di kiebro den i na outo a subi basta. Siman pasá tabatin seis kaso i e siman aki el a subi te na diesun kaso. Nan a tuma lugá entre shete or di mehinta pa un or di merdia i tambe entre diesun or di anochi pa mitar di kuater di madrugá. Pa loke ta trata kasonan di violensia relashonal esaki a baha levemente ku un kaso. Siman pasá tabatin nuebe kaso i e siman aki el a baha te na ocho kaso. Sindikato spa di Aruba ta na Kòrsou pa kuater dia i a reuní huntu ku algun sindikato di Kòrsou. Amado Vilches, presidente di sindikato sap, ta splika ta amplia riba e bishita. Bon, ta asina ta ku nos tin e koleganan di spa di Aruba ku ta e sindikatonan di polis di Aruba. Riba nos invitashon a bin Kòrsou. Pa asina nan tambe por pasa e konosementu ku nan tin di Aruba riba di kuater diferente tópiko ku nos a baka naf. P'entera e siman aki, unu ta e zware beroepennan, por ehèmpel polis, brandweer, pero den e kuadro aki nos ta ku e sec polis. Kiko nan a hasi na Aruba, kon nan ta hasié, ki ta nan pensamentu, ki ta nan vishon. Pa ku e di dos tópiko, Nos ta trata e 12.5 ku nos tin na Kòrsou i nan na 12.6 na Aruba. Kon nan handle, kiko nan tin, kon nan tine, kon nan ta sigui, den ki stadio nan ta. E di tres tópiko ta e asina yamá e lei di GOA ku nos tin ku nos ta bib'é, nos ta praktik'é konstant. Nan tambe tin nan GOA i anana, pero kon nos ta handle, kon nan ta handle, ki nos por duna nan komo incentive, fasilidatnan ku nos tin. Pa nan tambe e mesun konosementu. I di e kuater punto ta e jus kogen zelfbeschikkingsrecht, ku ta e outodeterminashon ku kada pais tini. Ku sa por sierto a traha un karta i mand'el tantu na gobièrnu di Kòrsou, gobièrnu, parlamento di Kòrsou i tambe Rijksministerraad di Hulanda i nos a share tambe ku pais Aruba, mi ke mende all over the world. Mi por bisa bo por ehèmpel den e arbeidsvoorwaardennan. Tin un diferencia nan, nos nos ta 12.5, Aruba ta 12.6, nan haña 5% caba, pero e manera con nan ta ejecute ta diferente. Dus anda antes ei nos ta bay duna nan e cuadro con nos ta mir'é djakinan, pa asina e por sirbi tambe como un un elemento, un argumento balido pa nan wak con nan ta deal cu e situacion di nan pais na Aruba. Tambe Sor Vilches ta di opinion ku tin algun punto ku por implementá aki na Kòrsou. Sí, por ehèmpel den un dje pre-line ku nos a diskutí i papia riba dje, bo ta mira ku Aruba e ámtenar di polis por ehèmpel, nan tambe tin ku bai seis sinku, pero Aruba ke e ta bisa, nan ta yega na un kompromí awor aki, ya kaba ku e fondo di penshun pa nan baha ku 60, esei ta e idea. Baha ku 60 i di moda ku nan ta paga un èkstra mas riba e prima, anto di moda ku nan por baha mas trempan. Dus nan mes ta paga nan penshun mas trempan, pero tin un disputa ainda ku nan lo tin ku kabi regla huntu ku e otro entiteitnan di Aruba, ku ta por ehèmpel e SVB, ku tin otro un pensamentu ku kisas e kos ta diskriminatorio, pasobra bo tin ku haña bo AOV tambe ora bo yega na un sierto edat. Anto mi ta kere riba nan nivel na Aruba nan lo tin ku sigui diskutí i nos tambe ta un eye-catcher ta pa nos ku nos por tuma tipo di incentivenan asina aki i bini kuné pa wak kon esei lo nifiká den nos pais komo pais Kòrsou. Vicepresidente di spa, Rolando Maduro ta gradisí e demas sindikatonan pa e siman den kua nan t'ei pa dialogá i kompartí informashon. Tambe e ta hasi menshon di e puntonan mas importante. Spera un siman bastante pisá pa nos dialogá i interkambiá informashon ku otro i tambe por bisa nos touchline tambe, touch base, Tokante tur e puntonan ku nos ke touch base ku nel, vooral e parti di parti polis i parti ambtenarij tambe i lo demas. I verder mi por bisa tambe ku gobièrnu di Aruba a bisa ku na 2019 tabata un bon aña pa turismo. Ya boso sa tambe Aruba ta mayoria di ekonomia di Aruba ta basá riba turismo i kual ku awor nos ta tende bisa ku gobièrnu ta bisa nos ku 2022 lo ta mihor. Ku 2019, esei ke men ku bo no tin excuse mas pa bisa nos ku ku nos plaka ku ta wòrdu ganá, ku ta wòrdu haya via turismo, bo no tin excuse mas pa bisa ku nos no por nos salario por wòrdu ahustá bèk manera ke tabata ta. Dus esei eigenlijk e sindikatonan Simar, opa, sada, sepa i sindikato di polis ku tabata boga pa e 12.6 na Aruba ku awoki nos haya nos 5.5% kaba i no tin excuse mas pa bisa nos pa e 7.6 no haya mas. Dus si gobierno manda esei den su begroting pa e aña 2023 i nos ta spera esaki tambe lo wòrdu ahusta tambe den salario pa asina e polisnan i tambe e lo demas ambtenaar ku ta bringando pa esaki Haya kompleto full nan salario bek. E punto mas importante semper ta keda e 12.5 ku ta na Kòrsou i logikamente na Aruba ta 12.6. Kualke diferensia kaba ya nos a haya e 5%, kual 5% eigenlijk ta riba nos bruto loon i e 7.6 ta riba e reparatietoeslagen ku nos ta haya kual ta kual ta e famoso indexering kual ku Kòrsou no tin ainda tambe. Ku kual ku nos ta dialogando ku Kòrsou huntu ku e otro sindikatonan pa asina nan tambe por wòrdu implementá pa e koleganan ku sigur sigur haya falta di verschil di indexering. Nos ta kambia di tema. Na 2023 barku nobo Carnival Venezia lo ta di bishita na Kòrsou. Lucinis Merens ta amplia riba e bon notisia aki. Na 2023 e barku nobo Carnival Venetian lo ta di bishita na Kòrsou. Awe, e kompania krusero merikano Carnival Cruises a anunsiá ku por kuminsá reservá pa e barku nobo Carnival Venezia. E barku aki lo uni su mes na e flota grandi di Carnival Cruises. E base di e Carnival Venezia lo ta na New York City i for di einan lo e hasi biahenan durante henter aña. Kòrsou a keda inkluí den e ruta di 15 dia na sèptèmber 2023 ku ta inkluí entre otro tambe Sint Maarten, Aruba, Barbados, Grand Turk i Sint Thomas. E barku tin un kapasidat di 4072 pasahero i tambe 1424 miembro di tripulashon. I riba tereno internashonal nos tin ku e malkontentu na Brasil ta kontinuá despues di elekshon di Luiz Inácio Lula da Silva komo presidente nobo. Awe míles di manifestante a subi kaya. Lucinis Merens tin e detayenan. Míles di manifestantenan brazilero, bistí na kolónan di nan bandera, a reuní dilanti instalashonnan militar na Rio de Janeiro pidiendo pa un intervenshon militar pa prevení ku e presidente elekto, Luiz Inácio Lula da Silva, asumí e poder otro aña. Nos no ke pa Lula ta na poder, ta loke ku e manifestantenan tabata grita. Nos no ke un pais komunista i nos ke pa Brasil ta un mihó lugá. Hopi ta di opinion ku e elekshon tabata unu fraudulento i no ta kontento ku e desishon final, ounke ku e posibilidat ei a keda deskartá pa un rapòrt di forsanan armá. E ekonomia na Hulanda ta krimp ku 0.2%. Marcos Hani Willems, kolega aya te na Hulanda, ta trese e detayenan dilanti. Hulanda tambe ta enfrentá un posibel reseshon ekonómiko. Ofisina di Statistik, CBS, ta registrá un kontrakshon ekonómiko di 0.2% den di tres kuartal di aña. Vários pais na mundu ta teme pa un reseshon ekonómiko, i Hulanda no ta un eksepshon. Despues ku a lanta e medidanan di coronavirus, a mira un oumento konsiderabel den aktividat ekonómiko. Sinembargo, esaki no a dura mashá. Un di e faktornan determinante den esaki ta e krísis energétiko, severamente empeorá pa e guera na Ucrania i deterioro den relashon ku Rusia. Inflashon tambe ta un problema. Na luna di òktober Hulanda a registrá un inflashon enorme di 14.3%. Esaki kombiná ku falta di konfiansa den e ekonomia oropeo a kontribuí entre otro na depresiashon di e euro. Tur esaki a resultá den entre otro ménos proyekto i finansiamentu riba tereno di bibienda i infrastruktura, poniendo Hulanda awor na mitar kaminda pa un reseshon ekonómiko. Pero segun ekonomistanan di CBS, ainda no ta sigur ku Hulanda lo kai den un reseshon. Echo ta ku e kontrakshon di 0.2% den e di tres kuartal, kompará ku e di dos kuartal di aña, ta un kontrakshon relativamente leve kompará ku pronóstiko. Pa loke ta henter e aña, te ainda ta pronostiká un kresementu ekonómiko i un redukshon paulatino den inflashon. I drentando den e hanchi deportivo nos tin ku Zino Constancia ku huntu ku Lennox Morris ta entrenadó di selekshon di Kòrsou pa Kopa ABCS. A papia di e preparashonnan pa e torneo. Bon tardi prensa, aki nan na ku Jersinho Constanza, trenador di nos selekshon di ABCS. Ami ku Lennox ta ta train e team, dus mi ta kere ku boso bai verwachta un team ku ta bin kompetitivo. Nos a selekta 25 hungadó, kual nos a hasi e e keuze pa selekta mas tantu hungadónan ku a hunga den e playoff, pasobra ta un voorbereiding di 10 dia nos tin ku kual ta hopi kòrtiku, dus e hungadónan ku no a hunga playoff nan a stòp basta luna kaba ku futbòl, dus nos a base di esei nos a kis mayoria hungadó ku ta den running. Anto manera mi a bisa awor nos tin 25 kual djaluna dia 21 nos ta bai saka e selekshon definitivo kual ta 22 hungadó. Dos. Asina ku nos yega na otro final di un edishon mas di NotiX Estelar. Kòrda bon, pa mayoria di e notisianan aki i algu mas, bo korant Extra maña mainta. I no lubidá tambe riba nos sita mañan riba e mesun plataforma aki na e mesun orario. Pa mi tabata un plaser informá bo awe tambe. Pasa un felis anochi.